Pachisanu pa 16 April, kuchokera kuno ku Times Television, TTV, komanso Times 360 Malawi Facebook page live, komanso Times Radio, tafikanso ndi programu ya Kwagwanji. Pachisanu ndili ndi Langwani Steve Dakalira. Ndakulandiratu, Langwani. Ndathokoza, bwana Ndevu Zamwayi. Wachenatu. Msatero. Phophola mwene sapato ya brown pamenepo, kuzaphophola trouser stretch. Kodi amene, eh? Dere ku Zamenya. Mufuna nena kuti dadya nawo zakachikete? Ya, sitikutero, munena ndine tungonena kuti pachisanu ngati panopa mwaponya nkuwanga. Tsopano zikuopsa. Kwatuluka ripoti, ndiye munena kuti ayi, mkulu waphophola. Ndipo tu ripoti imenija anthu amayang'ana kwambiri kuti kodi umazakhala ulipo? Amayang'ana mwachidwi. Uli pamene. Kuti ah, ukhanga tadalandirapo alawasi. Msatero. Atapita ukachita cover za COVID, andevu zamwayi adatenga ka 10 pini. Langwani nkutalikako. Adachionere nkhondo. Atenga ka hansi. Ayi, koma ife mulibe momene. Ah, ayi, osatheka, ife palibepo. Sitipanga nawo zimene. Ife ndipo timanenera paja pano kuti ayi, ifeyo anyamata ake ano, ayi, ayi. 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 Kuno ndi kuchitunda kuno, kuthira madzi, madzi kubwerera. Ati madzi amakana tu kamathira kuchoka kusesi. Akuti kuthira kuntunda asereke. chonchi, madzi amakhala kukwera chonchi ndikukasesereka. Mai, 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 Uko mai. sindingapite nkuchikweza. Ayi, ena kuti anyamata inu muli mchibwana chabwino. Tabweranso ndi programu ya Kwagwanji imene timayankha funso kuti kunjaku kwagwanji. Kwagwanji. Akuluakulu amakhala afunsana mafunso ndi kunjaku kwagwanji. Kwagwanji kunja kwakambanje anthu hede. Ne nkhani yathu yoyamba ndi imene ili mkamwamkamwa mwa anthu. Anthu atazindikira kuti kuchitika zachinyengo ndi ndalama za COVID, adayimba mawiziro kuti anthu akuba uku, khangati akugawana ndalama za COVID zija. Tikachedwa tikapeza zitatha umu. Zimene Mbalemu. Zimene zidafika mpaka na ku nyumba yachifumu, mkhutu mwa president. Tidawaona president atanena kuti tikufuna tifufuze kuti ndalama zimenezi zikuyenda bwanji. Zomwe tapeza padakali pano zikuonesa kuti anthu ena amapisamo. Nde tidaona anthu ena akuyimisidwa ntchito poyembekezerano report, forensic audit, kuti ione kuti kodi zimakhala bwanji. Motani now nkhani imeneyi? Chimene chandisangalatsa kubwera kwa ripoti, chifukwa chonoti ambiri nthawi imeneja kuyimitsidwa kwa anthu ena ndi ena, makamaka ma DC maboma osiyanasiyana, ambiri angadzaganiza kuti ah, ndiye kuti tu zikatero basi zatha, ndalamazi ndiye kuti akamuna ake ndi amene anazichecheta. Pamene iyayi, kumene kuja that was like the first stop, kunena kuti tayamba ni mwayima inu ngati mwina amene mukuonera ma controlling officers, ma controlling officers amene mmayendesa kuti zikupita kuti zikutani. Zikupita kuti. Zikutani. Koma sikuti ndiye kuti iwo aja ndi amene adaba. Ayi. Chifukwa tsopano ripoti labwera leroli ndimene likutiuzani. Lasonyezano mvemvemve, tsatane tsatane lake, komanso kuonetsa mayina, ndalama zimene zikukhudzidwa, kuti ya, izi zimene zidakhala ngati kuti sizidaoneke mtu wake bwinobwino. Ndithu, ndiye tikayang'ana nyuzi zonse ziwiri, nkhani imene yamanga nthenje ndimeneyo. Tikaona kuti The Daily Times akuti audit wants abusers, refunds and prosecuted. Prosecuted, pamene a Nation simply saying heartless plunder. Anthu opanda mtima. Ah, anthu opanda manyazi. Kupanda chisoni, kuba kwake ndithu kopanda nako manyazi. Now zimachitika izi, tiuziwa bwino lomwe kuti anthu amaba ndalama nkumalankhula kuti ndalama zamaziba. Ena tidamva ndithu microphone ili on, akuwuzana kuti ah, tibise bwanji kuti tisaoneke kuti ma allowance. Timaziwa ndithu zimene. Pazana paja zidabwera zimenezo. Anthu enaso Ankakanitsitsatu. Anthu enaso okhuza ndalama zimenezozo, ena kuti anakangodyako mwina ma lunch okha, adawa tidawaona ndithu. Ripoti la Mai Chizuma likukamba zonsezo zikuti ukukuso zapoyamba zija zidadyedwaso. Ndiye zabwera tsopano izi, 6.2 billion. Anyamata kupisilira. COVID-19 zapanono izi, ndiye sazikutenga kuyambira cham'ma September 2020 umu, kumabwera all the way mpaka kuzafika cham'ma March 20, ka period kapamene paka. Kodi ndalama zayenda bwanji? Nde ndizi zotuluka pazi. 6.2 billion kupakulidwa. Over 50%. Anthu kumagawana ma allowance. 1.6 billion ndiyesa. Ku health. Yes. MOH. Akuti kumene kwati kunali ma activities ambiri, inali nthawi yokuti amaphunzitsa anthu. Longosolani kumeneko. Akuti ma 800 PPE ena amene akuti agulidwa sakudziwika kuti ali kuti. 850 million imene iliwenati apagulire awa Central Medical Stores, agule mamaski ndi zinzake, zinthu zake mtu wake sizioneka. Osaoneka bwinobwino. Zimenezo ndi zina mwa zimene mukazipeze mu ripoti mu ripoti imene. imene, zinyakatu nyakatu zake zimene zili mmenemo. Nthawi imene dziko la Malawi limadutsa mu nyengo zowawitsa, anthu akumwalira, anthu kuthatha ndi imfa, bwana. Kuthatha ndi imfa, kutaya miyoyo yawo. Wina akudya ndalama zimene. Wina ali kuseri kunamanyambita kumanena kunena kuti mzipatalamo ma oxygen cylinders, mpweya umene anthu akusowa kuti apulumuke. Anthu kumalemba pa social media, akuluakulu, thandizeni. Ma concentrators. Ma oxygen cylinder, anthu mathamanga umayang'ana Amalawi ena umasonkha ndalama. Kumati kuona mmene zimakhalira kumaoni, sunga munthu sungayang'ane kawiri katatu. Wodi ndithu kumene amasungira ma patients kudzadzana, ndikufika unena kuti anthu odwala ndikuma kumayala mapiu munjira, ma corridors, space yachepa, makina ogwiritsira ntchito achepa. Inu, mzipatala mukufunikira zinthu zosiyanasiyana, ndiye wina ndikumatenga ndalama imene yayikidwa kuti ithandizire kulimbana ndi nthenda imeneyi ya COVID-19, manyambita, nkumakagawana ma allowance. Ali pa ofesi tu, ali khale neng'a, osatinso out of station kupita kukagwira ntchito, koma ali pa ofesi namatenga manaiti, iye aiti manaiti. Anthu iye amachita ma training koma osayendaso. Osayenda. Zili ngati mmene tilife pano, tikugwira kuno, tili mBlantyre, tikugwira pano mwina kantchito kuti tingopita kagwira mammawa uno, by masana 12 koloko kuti kubwerera kuno. Ndiye ngomeza kuti watenga night allowance, watenga lunch allowance, akuti tima incidentals chanja, amatero panja kuyankhula kwake. Togula mayunisi, togula chanjani, chonsecho zonse. Kantchito ka 1 hour wabwerako, Wabwerako. Koma wakagona konko. Watenga dzimasiku 15 days ma Kukapereka allowance. kalata, atamanyamuka ndithu anthu kukapereka kalata, kukagona 3 days kopereka kalata. Kopereka kalata 15 days, watenga ndithu boom mthumba, ukangogwira ntchito tsiku limodzi ndi ubwerako. Zina mwa zimene zimachitika zimenezo. Ndiye muli zinthu zoopsa mmalipoti mmenemo, akukambamo za single sourcing method. Malo moti ndithu utenge ma quotation ma quotation. atatu, kungotenga awa. Kungoti bwerani inu, tatipatsireni, tagwirani ntchito yakuti yakuti. Ayi. Imapezeka kuti koko fumigation. Fumigation. Government offices ikufunika ichitidwe fumigate. Tipange ndithu, tipopere mankhwala. Tipopere kuti Corona wavuta. Kupezeka kuti boma lapopera lokha. Lapopera lokha, koma koma ndalama zapita ku kampani. Zapita ku kampani ina yake imene ikutchulidwa. Inu, akutenga ndalama zondani? Ndani? Zinthu kumafika potero, boma dziko loyenda bwinobwino. Now izizi zikubweratu pa nthawi yokuti boma lasintha, la nyuwani liwabweralo likumalankhula kuti anzawo amene analipo amaba. Amaba, amalephera. Nkumanena kuti ife tabwera, tikufuna kuthesa mbava, pakamwa anthu nkumaombera manja, "Koma wabwera, wabwera." Titseka Kumuona zipo. zimene akuchitaso kuti kodi mumangoyankhula, mukuziwa inuyo kuti anthu amaba, mukusatenga thasi bwanji? Titseka zibowo, koma ndizo vuto lake ndi limene lolo. Umapezeka kuti ukhoza kubwera munthu ndi nzeru zina kuti ufuna kusintha, kuti ayi, zinthu zisinthe, iye ayi, tiyambe tayimika kaye, tithese zimenezi, koma umapezeka kuti muli agumu wena ake okanika. Kodi alipo munthu wokanika? Nkonzi. Alipo munthu wokanika? Alipo. Ngati tamuziwa kuti munthu uyuyu ndi amene amasokoneza zinthu, angatikanike bwanji? Alipo anthu okanika, ndimene ndanena kuti agumumu, titero sitibisaso, sitingalemekeze chifukwa zimene achita zinzoyipa. Gung'ung'u wokuti tikunziwa kapena sitimanziwa? Amakhalamo. Wokuti tikunziwa? Mu system iya yonse timukunziwa. Mwina athu akhala kuti sitikuziwa. Kuzi kuti simukunziwa, koma ndoti mchitidwe umenewu, mkhalidwe umenewu akhala akuchitachita. Akabwerebwere. Ayi, amachita, nangasamachita, amakhala kuchita mozemba. Timadyera momo ife, machitidwe athu ndi amenewa, eh? So ena akubwera kuti akuluakulu, tikufuna tiyike ma reforms, tikufuna tiyike zotseka, zotsekeratsekera umumu. Wina uja abwera ndi njira zake, mwina zonkupezeka kuti kukupezani inu ndikukukolani, kukodwerani momwemo. Akuchita ndi capture. Zimatheka. Tikapanga chonchi, mutha kupezatu iwe. Yes, and kubwera kwake zichamakhala kwanzathu kwamati kupanga. Ngati kuti kuchita clean money kunja, amatha kuti anthu apanga zinthu zoopsa pansipa, kumapasira ena. Ndikumabwera ngati akupanga ziti ma charity, akubwera kupanga ticha. Now ukukunso ziko zokhala ndithu iwe ulinenga ngati pano, ah bwana, dakalira pali ka meeting kena kake kaujeni kaja, tabwerani basi, mungochita ngati musayinire makono iwe. Akuti ena zimalowa tu uvina sana kuyankhule, yongodabwa kulandira ka alert, tata, ah, kwalowa ndalama, kena kafoni tu. Ah, bwana, Izindeziti. Mwakaona kameneko? Zimatheka tu, ngofuna mungosayina ka document kena kake basi tu, akuchita capture. Tabwera ndikumane wanawo apa. Akuluakulu, komano chachikulu chimene chonena kuti kunali kusakaza ma procurement committee, osatsatira ndondomeko zimene zayikidwa. Ah? Kuti yayi, kuti ndalama izi zayikidwa kuti zigwire ntchito yanji, malo moti zigwire ntchito imene zikuyenera zija, kuti yayi, izi zigwire ntchito iyi, ndikumati ayi, tiye ndizipititse mbali inayi, Now tipeza akalengeza, malo moti zigwire zakuti. Now mkonzi muli apo, ineyo ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilakuti, kodi imene tinkasintha zinthu titatopa ndi mbava zinalipo poyamba zija, tati mbava zimenezi zatikwana, zichoke, tidasankha anthu ena amene timayembekezera kuti asintha zinthu, kodi timasintha kuti tikuchosa mbava, tikubweretsa anthu abwino, kapena timasintha mbava kuti zichoke mbava za mtundu wina, zibwere mbava za makaka ena? Namba 1. Namba 2, momwe yatulukira ripoti imeneyi, mukutha kuona mkwiyo kuchokera kwa anthu amene anabwera kumanena kuti afuna kugwira akuba, afuna kupanga clean. Mukuwaona anthu amene atakwiya ndi ripoti imeneyi kuti afuna kuthana nazo zimenezi once and for all, kapena is business as usual, kuti ah, anthu ena abapo choncho basi, life goes on? Chifukwa tamva kunena kuti makhonsolo eti amene enatu akutchulidwa kuti adabisa nawo mu 6.2 billion aja, akuwuzidwa kuti atumizaniso mapulani anu aja mu 17.5 muja aonikenso kuti Zikukhala is that bwanji? it? Izizi basi tasiya, Zikukhala tamba bwanji? kuyang'anano za 17, tikabenso 17 naija isinathe bwinobwino. Ayi. What are we doing? Aye. Mkonzi, what are we doing? Are we as a country, are we angry? Are we taking actions to say kuti this must stop? I am sure people are angry enough. Amalawi? Amalawi ni ake. Atsogoleri athuwo amene ali ndi mphamvu zotithandiza akwiyadi? Amalawi ni ake ndokwiya. Ndikhoza kutsimikizirana kuti ngakhale ndekuti president wa dziko lino akadali chikwiyire monga amene adakwiyira nthawi imene adanena kuti ndikufuna kuti kuchitike audit pa nkhaniyi. Chabwino. Chimene ndanena, akufuna everything should be plain and simple, komanso there should be action. Now tibwere Pamene popono okay, muyankhe funso. Ndikufuna ndibwere Mukumbukire kuti there will be action, eti? Ehe. Mukuyankha Ndiye funso. Ndimafuna ndibwere kufunso lijanena kuti kodi tinangosintha set of mbava? Chiyembekezo china chonena kuti tisintha zonse machitidwe, tithetsa umbava, titseka zibowo zonsezi, kuti pakhala change, osati exchange. Clearing the rubble, kuti zimene zibwera with an immediate impact pompopompo. Koma chimene chikuchitika, zimene zikuchititsa kuti zinthu zikhale ngati zavuta, clearing the rubble ija ndiyesa ikuyenda mochedwa. Ikuyenda kapena sikuyenda? Ayi, ndimene chifanira kuti ikuyenda, koma ikuyenda mochedwa. Ikuyenda, ndifunso ndoti ikuyenda. Koma Inu mwaonapo kuti koma mochedwa. Mwaonapo kuti rubble pena pake achidwapo? Koma ndi pang'ono pang'ono pang'ono. Kutanthauza kuti tinkangonena, tidalibe njira yonena kuti tichita clear Chifukwa bwanji. chonena kuti mbava zimene timanati tikufuna tichite clear, mbava zimaba nthawi imeneyo mbuyo muja, zimene zija zikanali mu ofesi zina. Tikuziziwa kuti mbava izi Izizo izi zidakali mu ofesi. Tikuchita zoti atambwali ajawa. Chifukwa chani? Tikuzoti atambwali ajawa ndi awa. Chifukwa chani? Now chifukwa chimene kuti clearing the rubble akuyenda, koma akuyenda pang'ono pang'ono, chifukwa chonena kuti much as boma likhoza kukhala kuti likufuna kuti lingobwera ndi sye kusesa, malamulo akuyeneranso kuti alemekezedwe ndi kutsatidwa. Malamulo oteteza mbavazi? Malamulo amene amayenera kutsatidwa, kaya pa nkhani ya kukhudzana ndi za ntchito, employer employee. Koma munthu chonsecho tikudziwa kuti ni mbava, nde tikuti malamulo tialemekeze, kumulemekeza mbavayi. Malamulo akuyenera kuti atsatidwe. Mkozi, muzindiyankha popo. Ndikuti malamulo atikwagwisa ntchito kuti ateteze wakubayi. Atsatidwe. Meanwhile Amalawi ene ake amene amalira ndi misonkho ija akuti malamulo akuteteza kaye mbava, tiye ndikhale kaye paize. Uyuyu wakubayo akuonedwa as a hawk, koma unfortunately, chifukwa ndanena kale kuti akhala akuyang'anidwa kuti ayimina kapena tingochita pamene ithekere kuti ayapa tathana nawo za ma contract issues awo, tathana nawo, come on, pitani, kaya tapatsa zawo, dzipitani. We are watching them, koma chikoti inu amene mukuwayang'ana anthu aja, mbava zija mukuziyang'ana, simukudziwa kunena kuti kodi iwo aja mmene motulutsira machitidwe awo ngotani, masystem awo akubaja akuchita aja ngotani, machitidwe ake. Ndiwapeza kuti Tifuna tiziwe kuti amapanga bwanji. Meanwhile akubabe. While tikudikira kuti tiagwire, zaka zikumapita, mbava zija zikubabe, ndi malamulo siabwino. Pamenepopo ndi nchifukwa chake tikupezeka kuti no, izi zikumachitika, anthu akuthatha ndi imfa, zinthu zikusokonekera, so koma tikusata malamulo kuti mbavazi tisazike. Tikutsata malamulo. Awakufawa malamulo samateteza. Tikutsata malamulo onena kuti uyu tikamasiyana, tikamachoka, zisakatibwerere pamawa, chifukwa chonena kuti ndesabwino malamulo. Taba 6.2 billion. Langwani. Apa palowa 6. Malamulo ngati amenewo, malamulo athu apa palowa 6, apa palowa 6.2 billion. Ofunika taunike. Palowa 6.2 billion. Fa malamulo wakomera wakuba. Titakhala kuna kuti nthawi imene iyo tinangopanga zinthu zoti zaphwanya phwanya phwanya phwanya, tikhoza zapezeka kuti anthu aja tikudzapatsa 800 billion, chifukwa chonoti tafuna kuchita zinthu kuti tingochita mwaphwanyaphwanya, tithane nazo. Ndipo musakayike kuthekera kuti boma lichite zimenezo, likhoza kutero, likhoza kungodzuka lero kuti no, we are clearing everything. Awo amene ali umo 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 nandi tikuwaona, taona, tikuwadziwa machitidwe awo mmene amachitira mbuyo, ndi amene akutisokonezera zinthu, tiye tiapatse taxpayers money, the burden on Malawians. Komanso mmene tanena muja kuna kuti zina zikhoza kupeza kuti zafikanso kumabwalo a milandu, ku court, ndiye zija zikumadandaulidwa kuti ayi, there is a backlog of ndalama zoti boma lilipire zija, kumene kuja ndalama zikhoza kumangotani, kuti kumangochuluka. Koma nkhani ndionena kuti Langwani. ngati boma Langwani, ndikuyimiseni. Yes. Pang'ono. Muli ndi munthu nyumba mwanu, akukuberani. Mukuziwa, anthu apa banja akuziwa kuti munthu muno muli wokuba. Ngwakuba. Ndeti kuti munthu ameneyi tifuna timuziwe kwaye kuti akumaba bwanji, cholinga chokuti tikanchosa, kandi mwina ni wantchito wa nyumba, kandi gadi, tikangonchosa mwavwanyakuvwanyaku, tikhoza kumulipira ndalama zambiri than mwina katundu amene akuba. Nde nthawi ikupita, munthu uja akubabe. Example imveke bwinobwino kuti so that Malawians should get exactly what I'm driving at. Chabwino. Akumabweretsa zinthu pakhomo paja. Ah, kodi uyu zinthu zakuzitenga kuti, zikuchokera kuti katunduyu? Malo moti mungoti iwe choka, zipita pakhomo pano, choyambirira mwatsina khutu, kaya nga polisi kaya ndani, zikukhangati zikutidabwitsa pamudzi pano, tatiyeni tichite ngati tikuonaona kuti chikuchitika apa nchiyani. Now that part, that stage, ndiye kaununa anachitika uja, kukuchitika mwakuti ndalama zikukhangati zikubedwa, zabedwa, zikubedwa bwanji, zikubedwa pati? Tiyeni khama tiyambe kufufuza. Ndiye stage imene yabwera national audit, chani chani, ndikubwera ndikupezeka kuti zinthu zafika poyera. Apa pande kuti things are now moving, chifukwa choti tamva kale kuna kuti anthuwa, one, sikuti angobweza ndalama, koma anthu amenewa akayenera kuti ayankhenso milandu. Zimene zomwe tikufunatu. Zimene zozo zimene achita recommend audit ija. Nde tidikira kuti tizione kuti zichitike kapena chifananga dziko lathuli timakamba Then chonchi imene nthawi. Kuti it's a process, ndi stage from kuchoka apa kupita apa, kuchoka apa kupita apa, ngati pamene zilili apamo. Now we'll be watching carefully kuti kodi no, pambuyo pa ripoti imeneyi, ndangati amene tsopano apezeke kuti mwina akubweza ndalama zija, akutengedwa mpaka nakayipidwa milandu mmakhoti. So everything is a process. Tikati tingopanganso zinthu zoti kungochita kungokhala ngati kuvunduvundu kuvundumula, tipeza kuti zinthu zija zasokonekera mmene tanakale muja kuti there might be ma repercussions ena ndi ena, koma let's take Ine ndikuuzeni, Langwani, tiye tisinthane, ino ndifunsani mafunso, ine ndikuyankheni. Chifukwa Mukanakhala inu, mukanakhala inu mukanatani? Very good, ndipo thank you for asking. Ine ndikanakhala president Chakwera, nkanamuyitana vice president wanga Chilima. I say, anthu akuba, tili kunja ife tinkawo timaziwa kuti anthu amaba. Tikubwera tinkauza Malawi kuti ife tidzatchinga, tidzagwira mbava Tidzatsekamo. zenizeni, anthu ankhuku tiatulusa mu ndendemo, tigwira mbava zimene zimaba misonkho ya Malawi ukazimanga ukoko. Tinkanena iwe ndine ambwana. Now anthu akuba on our watch. Anthu amene tidayika kuti azitithandiza kugwira mbava sakutithandiza. Now people must see kuti we are angry. We are allowed this time around, we are allowed to be angry. Tiye tituluka se tiyitane, kaya katipita pa TV, katipita pa tiyankhule ndi Amalawi, tawuze kuti Amalawi, taziwa kuti anthu akuba even mboma mwathu. Umboni ndi uwu, ripoti yatuluka. Now we want to assure you. Kuti pofika siku lakuti we would have dealt with this issue once and for all. People will never steal again in our government. Chisanzo anthu aonera pati, aonera papa. Now we are assuring you Amalawi kuti zomwe tinkayankhula pa kampeni zija sizinali zongoyankhula kuti mutivotere. You voted for us because we mean business. We want to show you kuti we mean business. Kaya ndi ndani, we don't care, kaya ndiwe minister, kaya ndiwe ndani, kaya you are close to me, koma ngati watchulidwa momwe kuti ndiwe wakuba, be prepared, my friend, we're coming to get you. Bambo. Amalawi ndi akanaziwa kuti akamuna awasamangolankhula zinthu, they mean business. Bambo. Koma zomati ya ifeyo yatilolera kuti mabungwe agwire ntchito, ah, come on guys, we need leaders that show us kuti they mean business. No. Ndiye ndimene ndikunena kuti Aya, Nkosi. Ndiye Ine ndakwiya kwambiri, Iya, Nkosi. ndiye ndikunena kuti Nditseni mazi, Nkosi. Kukwiya mwakwiya inuko. Ah, ndakwiya kwambiri. Exactly, kukwiya mwakwiya inuko ndimene akwiya minaso kukwiya koposa inuyo. Ah, nati sitingaziwe nanga angokhala phe, angokhala phe, amayenera kutuluka tikamachemerera Magufuli uja. Magufuli timamuchemerera because samasekera zopusa. Bambo, amene wawo Tikamati Magufuli wapanga zinthu, was a no nonsense guy. Amene wawo akwiya There must kwambiri. be a time you must be allowed to be angry No. and show people that you're angry. Ndipenena kuti Ah, Nkosi. anthuwa akwiya kwambiri, koma being a leader, it's a challenge. You don't have to act irrational and emotional. I agree. Hey, I umayenera agree. kuti ukhale But level-headed. people must also see kuti you mean business. Yeah. Ndipenena kuti ngati atsogoleri, this is the right way to go. Anatuluka, anabwera, he issued instructions and he made orders as a president: ndikufuna zichitike zakuti, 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 and zimene zichitike m'masiku mwako. Anapereka paja masiku audit kaununi wachumayo. Inadusa, inapitirira Inde, 30 days. Komabe Anthu kuderera so kako kako. Because Even presidential directive, chief, even if you siyo masewera. Even if you It's check. not like you can do it in 30 days or no. When I give a directive what I want it in 30 days, I expect it in 28 days. If some adanena kuti boma ndi chimachini, adanena kuti boma ndi chani? Ndi chimachini, bambo. Chimapana. Ndechikapana. Pana. Ndechimazatani. Chimata chima, Ati chima, eh? Chimaluma. Ehe. Eh. Ndechikaluma, ndechimazawawa. Ndio umaziwanso. Eh, kuti chapana, baba. So nde ichichi si chimachini. Ichi ndi chimachini. Aya, si chimachini. Ndi chimachini mene chateremo. Mwina chinaonongeka. Ayi, mene chateremo chayamba kugaya. Champana ndani? Chayamba kugaya. Chamfinya ndani? Ndimene nakuti Mbava izizizi zibaso 17.5. Iyayi. Kuzani Nkosi, zaba 6.2. Ndimene nakuti Zibaso 17.5. Kodi simwatuluka mayina mmenemo? Simwatuluka mayina ndi ndalama zake? Sikuti zimene ziyazi anthu angokhala khwi ngumangoyang'anira. Mumva, this is just stage one. Mumva zimene zichitika. Chedwa. Ehe. Chedwa, Nkosi. Kuchedwa kondu. Nthawi lef. Lef nthawi. Chifukwa imene kuti Mpira ndi 90 minutes. Chifukwa imene kuti Nkosi. Ngati tagwizana mpira timenya 90 minutes, sitingamadikire kuti tichinya pa 89 minutes. Timachinya even akamwemba pye golo, atamaziwa kuti atichinya. Tatiye. So no lef nthawi. Chedwa kwambiri. Too much. Nthawi zina mpira amamenyedwa 90 minutes osamwetsa zigoli. Ndiye Koma mukulimbikira kuti mumwetse. Iyayi, Anthu aziona ndiye kuti imabwera ku extra time Ah, mpaka na mapenalty. Ah, Kaya mufune musafune, ah, mapenalty amenyedwa. Nthawi tipite ku break. Tikachoka kumeneko tipitirire ndi programu yathu ya Kwa Gwanji pa 16 April 2021. Ndili ndi Rangwani Stephen Dakalira, Kwa Gwanji. Kwa Gwanji, baba. It's about time. Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern Goss News web for newspaper publishing. Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133 0887 055 793. Leading is our way of life. Tikulandireni ku program yathu ya Kwagwanji pachisanu pa 16 April 2021, ndipo ndili ndi Langwan Stephen Dakalira. Steve, kupitirira ndi program yathu. Yes. Nkhani ina imene tachokako kumeko chakwe. Ku audit. Ku audit. Imene ndikozo titengera tsiku lonse. Yes, imene jayi. Ndi nkhani ndithu imene kuti Amalawi ali nayo kumtima. Sizoona anthu Sizoona. kumataya miyoyo, wina wopanga zopusa. Sizoona. Ayi, and ayi. Momwe ayichitire handle nkhani imeneyi yatonsewa, pamene titaone whether they are serious or Tonse tikuona. We are all watching keenly. Ndithudi. So amene apezeka olakwa, tikuyembekezera kuti ayimbidwe mulandu mmene makhoti amilandu akalamula kuti amene akagwire jere, akagwirenso, pamene anthu azazaone kuti I think nkhani idi tinali serious. Kuchoka apo, mkonzi, tipite ku nkhani ina imenenso Amalawi akukambirana. Ehede. Nkhani imeneyi ndiyokuti awa makomishonala awiri alinda kunje Aku MEC. Ya, aku MEC ndi a Jean Mathanga alandira kalata zowauza kuti basi, inuyo sininso makomishonala. Actually, decision yokusankhani kukhala makomishonala idali yolakwika, so khala ngati sadasankhidwe nkomwe, achita rescind decision imeneyi. Potengera ndi chigamulo cha pa 8 May 2020. Yes. Now zimenezo zitachitika, Chikosa Sulungwe amene amalangiza boma pa nkhani ya malamulo, malamulo adalembera kalata bungwe la MEC. Atafunsidwa. Yes, kuti kodi apa ndezikukhala bwanji? Ndanawuza kuti aya amene zilimu kukhala ngati ndekuti MEC singapitirize ndi ntchito zace chifukwa ndinosakwanira. Ndi atangolandira kalata imeneyo, acheya adanena kuyimisa zimene MEC idali pakatikati pa zinthu zina, Mochita. kuyimisa kaye kuti ayi, tasiya mvera. Wina akupita uku, wina akupita uku. Kodi zimene muchita simukusokoneza anthu? Ndi nkhani yomwe tifuna kukambirana, ndikuti Achakwera ndi Dr Silungwe anakumana pambuyo pa zimene zimene zinachitika. zizizi kuti aa, kodambwana tiyankhule mawu amodzi. Ikuti bwanji nkhani imeneyi? Zoona ndithu kunena kuti pambuyo pa zonse zija adakakumana mkachipinda komata. Adasimikiza ku nyumba ya boma. Atsimikiza ku nyumba ya boma ndithu kumene koko wa Brian Banda. Kuti yayi, Banda ni akuti msonkhano Akuti mkumano udachitikadi. Adakumanadi. Koma of course sakanabwera sanganene kuti amakambirana kuti amakambirana chani, komano we can always assume mmene tanena muja kuti ayi, ndimene zinthu zayendera mdziko muno, nkhani za malamulozi, ndiye kuti mbali zonsezi ziwiri, mlangizi wa boma amayenera abwere, a president amayenera kuti tsopano amuuze kuti ayi, tsopano iwe ndi ine sitikuyenera kumayankhula zinthu zosiyana. Ineyo ndakusankha chifukwa ndi president, is prerogative ya president. Sintsogolera. Ndakusankha kuti ukhale mlangizi wa boma, chomwecho ukuyenera kuti upereke upangiri kwa ine ndi kunthambi zina zonse za boma. Koma zomati kuti ife tikupanga izi, iwe kupanga izi, ndiye kuti ukhanga kuti tikusemphana zochita. Zili ngati ife mene tilili pano, timalembedwa ntchito, talembedwa ntchito. Now tabwera pano, tikudziwa kuti nthawi ino ndi nthawi yakwagwanji. Yakwagwanji, yes. Ndife tibwere pano, tiyeni pano timenye amapiano. Akokota piano, piano. Tsopano anyamata, mukuchita bwanji? Chamba cha Kwagwanji, kwagwanji, mwamba kuchitapo madansi amapiano. Ndiye ndiyese kuti nkhani yayikulu inakula ndi imeneyo yona kuti yayi, let's be on the same page. I employed you, ndinakulembani ntchito kuti mukhale mlangizi wa boma. So ngati muona pena palipo lakwika, palipena kuti pofuna tiyende bwino lomwe, you're supposed to hurry kutiuza tichite motere, motere, motere. Komanso Kodi panali kusagwirizana kapena, I mean, kusamvesesana, kapena panali difference in opinion, kuti wina mwina maganizo ake akuganiza kuti zinthu zikhoza kukhala bwino zitayenda choncho, which is okay to give it? Now if you give me your opinion, it's up to me to take it or leave it. Yes, kuti kodi opinion imeneyi inithandizira bwanji kupanga chiganizo chimene ndifuna kupanga? Ehede. So your opinion is not necessarily to influence my decision, Iyayi. but is to help me make my independent decision. Consider, amati kuchita consider ma options, kuna kuti oh, chabwino, titatere kuti zikhoza kukhala bwanji, titatere zikhoza kukhala bwanji, osati kuti chifukwa mwandiuza kuti titatere zikhala motere. Ndekuti basi ndikakamizidwe ndiye kuti ayi, koma Ndisankhe nditenge zimenezo. Zimenezo iyayi, zili Because kwa even nditatenga kuti ma opinion yanuyo yachokera kwa munthu woziwa malamulo, kukafunsanso wina woziwa malamulo, atha kukandipasanso mwina opinion zonse yosiyana. Nchifukwa taona masiku amene wawa pabwera ma lawyers osiyanasiyana osiyanasiyana, amene mbali akulankhula zosiyanasiyana. Ma opinion awo osiyanasiyana. Koma chachikulu chimene makonda kunena mobwerezabwereza, ndimonena kuti dziko lathu la Malawi tili ndi dziko limodzi, ndipo it doesn't matter kuti ndiwe ndani, kaya ndiwe president, kaya ndiwe attorney general, kaya ndiwe munthu wamba ngati ine pano, kaya ndi ndani. Kodi ndi munthu wamba? Eh. Aya, usamapanga. Iya, ine ndi I'm an ordinary citizen. Ayi. I'm an ordinary citizen. You are not. Ah. Amalawi akudziwa kuti mtondo Inu umene ndi mkonzi. Iya, kuti Inu ndi mkonzi. Eh, ndine Inu si munthu wamba, ndine ya. mkonzi, koma Mafuna mati kusisa. Ndikatuluka kunjako ndine munthu wamba. Okay, chabwino, you were saying, yeah. Akuyenera kudziwa kuti Democracy. malamulo ndi amodzi amene timatsata. And kupanda kuyenda bwino pa nkhani ya malamulo, tikhoza kudzaonanso moto ovuta ngati umene tinaona mbuyo muja kumene kuchokera tsopano, just because tasemphana pa nkhani za malamulo, so Tizigwira bwanji? Because izizi zomati damage yatuluka, kenaka ndeti kubwera ndi damage control, ine ndikuona ngati kuti that's not the right way. Tizikhala mkachipinda komata tonse. It's avoidable. Zoti tikatuluka, tizituluka as a unit. Tikhoza kuzipewa. Osati kenaka tizipezeka kuti takufa, Ayi. kenaka ndiye kubwera tikukuma maka ntchito yako ikakhala kuti ndi wopereka malangizo. Tikamatuluka mu room muja, tikhale decision imodzi yapangidwa, and decision imene ija tonse tonse tichite support. Whether kaya tasemphana, kaya tatani, koma Koma when we come when out, we come out, we we are should come out unit. Yeah, in unison, kuti chimene tapanga ndi ichi, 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 ichi. So maybe my expectation is not all advice that I give is going to be accepted No. or implemented. No. There's going to be a time whereby I give my opinion And or my suggestion and it will be it will disregarded. Be discarded entirely. And I should live with it. Ehe. I shouldn't feel like kuti ndiye ine munandemberachi, mukanga simukundimvera. Iyayi, sizimene. Komanso when I give advice, I expect the people that I'm giving advice to consider it. To consider it. Not completely like ignore all the time, each time. Consider it seriously. Chabwino. Chifukwa nthawi zina advice mukupereka ija, mukubweresa ija, zimazakhala kuti zimene zolondola. Ndeti kakagwera kuphompo, Tikakapaka uko mati koma ndimanena. Ndimanena. Ndiye mwina chifukwa kunali nkhumano umenewo, a president kuti ayi, mphwanga, tsapano tiye tidzichita mayende, tidziyendera limodzi, tidzimvana, sakhale ngati kuti kunjako, ngati kunjako kuti tikusiyana. Kunjako, yes. Iyayi, sitikusiyana, sitikusemphana. Tili limodzi, boma limodzi, tikuyendera limodzi, zochita zathu zikhale zimodzi, osati kukhala ngati kuti no, kubweretsanso kugawikana. Kampungwepungwe. Ayi, sizimayenera kutero. Chabwino. Whether indeed it's not a question of kuti amalondola ndani, amalakwitsa nduti. No. Sindikukhulupirira kuti a president amakakambitsana zimenezo. No. Koma nzongowunikirana kuti ayi, ngati boma limodzi, tiye tiyende limodzi ulendowu, mundithandize kuti tipange, tiatumikire bwino. Tiatumikire bwino Amalawi. Difference in opinion is not an argument in No, itself. no. When we differ in opinion, it just means kuti amati kapu akakhala half, wina atha umaona ngati half empty, Oh, half wina full. Half full. Hede. Mukungo perception yusiyana, Imene koma mukuyang'ana kuchionera. chinthu chimodzi. But at the end of the day we must agree kuti chinthu chincha half, is it half empty, is it half full? Half full. We leave everyone to their own interpretation. Koma ife tikamatuka pano tituluka ndi answer imodzi. Half. Whether we choose it's half full or or half half empty, empty. Koma tisankhe chimodzi chomwe tikayankhule tonse. kwanthu. Iwe kaya kugwirizana nacho, kaya sikugwirizana nacho, koma tikamapita kwa anthuku, tikhale choti tonsefe tagwirizana. Chabwino. Ndiye udindo umene muli nawo, Dr Silungwe, ndi wopereka malangizo anu kwa president ku nkhani za malamulozi. Komanso boma. Komanso boma. Komano mabwanawo aziona kuti atenge chiti kapena asiye chiti. Osakwiya, osapsa mtima. Komanso Amalawi samakhala kuona nawonso nkuona kuti apapa ndizayenda mota. Kuti opinion itu idali ya nzeru. Malawians will be the best judges. Kuti somebody was malamulo was atsatidwa kapena ayi. Apena ayi, apa asokonekera. Ndithudi, koma sitikufuna kuti malamulo azikhala ngati akusokonekera ola kuphwanyidwa. Zimene zomwe zimene tikukana, zimene Amalawi adakana, zimene zidapangisa kunena kuti no, tipangenso mpaka tifike posankha masankho, kubwera boma lina, kunena kuti ayi, tikufuna boma loti lizilemekeza malamulo, boma lonena kuti lizidziwa kunena kuti ayi, rule of law. Ndi imene matipanga ife ngati Amalawi kuti bweretsa kutigwira pamodzi. That is what we want. Chabwino. Kupitirira ndi program yathu ya Kwagwanji, tikubwera ndi nkhani inano imene timakhala nayo mu pepala yathu la Daily Times pachisanu, imene ndi Friday Shaker. Ikuti zipatala maka zimene zinamangidwa zaka za mbuyomu zumvetsa chisoni. Nkhani yukamba chipatala cha ku Rumphi. Rumphi District Hospital. Chimene chidamangidwa 1970. Chili ndi mabedi 220, koma chipatala chikafika nthawi ya mvula, almost ma rooms onse amadontha. Kudontha. Amachenga anthu mabigiri ndithu. Mabigiri kuyika pansi pa bedi. Kumachinjiriza Kuchinjiriza. Mazamvula akakhala kuti akumponya Akuyenderera. patient, ena ndi akumamuhita patient even ali pa bedi. Pa bedi paja. pomwe. Kumasowa kuti tithawa nayo bwanji, malingana ndi kuti pena umakhala kuti munthu wamangiridwa zinthu, madiripi ndi azinzawo. Ngati zimenezo zosakwanira, zimbudzi zidabloka kalekale. Mai, mai, mai. Mokuti fungo limene limatuluka mu zimbuzimo, ayi ndithu, munthu nkumati, "Kodi ndabwera kuchipatala Kuzachira kapena kudzatenga matenda?" Yes, madzi nawonso ayi ndithu, no running water. Now nkumanena kuti tili ndi mavuto amene wawa Rumphi si kuti ndi kuti it's just Rumphi, ayi. Kokhako. Mukaona kukalonga nkhani kukambaso kuti ali ndi vuto lomweli, chipatala chawo nchakalekale. Kukasungu anthu akudzadzana ndi COVID izi. Na ukamamva nkhani zimenezi, nkumamva kuti anthu ena amaba ndalama uku kumabiliyoni kuti akanatha kukakonza zimene, pamene mkwiyo kodi tikutani? Eh? Zaka ngati zinozo tikutani health care system yathu? Chimbudzi choblokacho, Akuti ayi, zimbudzi kaya zobloka, madzi adasiya kalekale. Kodi nanga ndi sanitation ija, hand sanitizing, hand washing ija? Ndizigwira pasi. Zigwira pati? Nzodula bwanji kutenga plambala nkuyamba kuchitani block mapaipi amene? Penanso tupena zinthu zinazi timaonjeza zokhazoka tinazira kuti mchitidwe, khalidwe umeneyo timaonera kuti ayi basi, ndidye ndidye, ndikombeze ndikombeze paliponse. Sikuti izi tichita kudikira kuti ayi, mpaka na akachoke wina wake ku Capitol Hill abwere ndi adzatikonzere, iyayi. Pena ukayang'ana ma repair amene akufunika kumene kuku ngodula kuposa kungomanga china china chatsopano. Chatsopano. Kuti chatsopano chikumangidwa, ichi chikamakonzedwa zizo kuti tidzasamukira ichicho. Chinthu chatopa, 1970 chatumikira. 19 gobede. Eh? Somwezo zidamangidwa ndi angwazizo. 19 gobede mpaka napano. Pena pache Vuto. kuti ndi manyazi Amalawi. Vuto, koma vuto lisakhale kuti kaya chinamangidwa 19 chani, koma vuto ikhale kuti kodino chisamaliro chikukhala bwanji? Kukhala bwanji? Chifukwa ndikhoza kutsimikizirani inu ndi ine timaona pali gulu apati ku gulupu. Ku gulupu. Ku Queen Elizabeth Central Hospital sichinamangidwe lero chimene chichi. Nchakalekale. Kuli Kamuzu Central Hospital. Kuli Bwaira ena mati bottom, ku bottom. Yes, kunali bottom, pano timati kubwaira. Kubwaira. Kachipata kamene kaja mpaka napano they are operating. Koma nkhani zake, kodi amene akusamalira, amene akuyendetsa, akuyang'anira mwanena kale, dzina zimangofunika pulambala kumene. I say, tabwera, tatiyeni quotation. Kaya tipanga avoid za single sourcing method zija. Tenga ma quotation. Ma quotation angapo. Nkuona kuti kodi amene akunena akunena mtengo bwino ndi womveka, uti? Osati okuba. Komanso oyidziwa ntchitoyo ndi uti? Ndani? Odalirika. Inenso nsaloweponso, isapiseponso. Iyayi, kuti isapisirire. zifukwa tikamapisirira mtengo umadula facha kamene zimakabwerera ano koko kuti iyayi, plumbing yomweyo ukangotsegula zinthu kuti zizidusa 2 billion. Ndeni mchifukwa chimene kuti masiku ano we decentralized systems. Tili ndi makonsolo. Kodi ubale at that council level ukumakhala otani pakati pa makonsolo ndi nthambi za boma zosiyanasiyana? Tikumasiyiranabe kuti ayi basi, poti muli ku ministry tichite za ku ministry, kapena zonena kuti ayi, timatha kugwirana limodzi ntchito? Kodi alipo anthu amene amatenga zinthuzi kukhala nazo umwini, nkumanati ina nandiyika kaya woyang'anira chipatalachi? Kuchiyang'anira chipatalachi sikuti ndizingolandira salary. Ayi. Kuti ndikalandira salary basi, bola ine ndikulandira salary. Bola ati bola kanga kakulowa. Ah, Mchitidwe umeneyo ndi chifukwa chake zinthu zambiri sizimayenda, chifukwa people don't take responsibility No. of zinthu zawo zimene akuyendesa. Ndiye zokanika zokhazokha zija zipetera kuti we have to know kuti munthu zikhala ndi mtima chona kuti yayi, this is my input, this is the process and this is the output. Udziona zimene zijazo kuti kodi zimene zachitika ndi chani, ka process. Input, process, output. Output at the end of the day. Ukatero ukakhala ndi mentality imeneyi, umadziwa kuti oh, ine chimene ndikuyembekezeredwa, ndikuyembekezera kuchita ichi, ndikukwaniritsa zakuti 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 pa tsiku, kaya ndi pakutha pa mwezi, kaya pakutha pa chaka. That's the way to go. Ndipo mukatenga mentality imeneyi, anakhala kuti anzathu amene akugwira ntchito nthambi zosiyanasiyana amakhala ndi zimenezo, ndiye ndi chikhulupiriro kuti. Sibwezi zimafika pene zafika apa kuti ayi ndithu mpaka na mvula kumathonya, kuthonya kwake kuja koyipa kuja kuti chorororo, madzi mpaka na patient kumugwera munthu kumathawa. Ona ceiling iyo imene akuti ceiling choto chingagwe chimene chikuvulaza anthu. No. Kumapezeka kuti maternity yokuti ankamanga kuti ndiyokhala amayi oyembekeza 27 amafika 70 chakuti. Kuthinana. Kuthinana. Kuti inu Lero? 1970 population yomwe idali ku Rumphi kuli ntchito koma pano kuzafika zaka zino mayembekezera kuti facility imene iyi idzakhala mpaka na muyaya. Kuli ntchito kudzikoko. Kuli ntchito, that's why timakwiya anthu ena akamapisirira ndalama za boma. Kuli ntchito, and tinene pano akuluakulu ku nduna za umoyo, tikudziwa kuti ndiye panopa kaya kuli kalikiliki nkhani zimene COVID za COVID, koma isatiwalise tiyeni iziso. tionenso mbali nayo. COVID isatiwalise mavuto ena ndithu amene tili nawo kumbali ya umoyo mdziko muno. Kodi ndifunse mwina anzathu aku health waso amakhala ndi ma inspector ngati amene amachitira anzathu aku za uphunzitsi? Amayenera kukhala nawo. Eh, nanga chifukwa yani zinthu ngati zimene samadziona mu nthawi yache? Nanga si zomwezo? Ukapita kumene kuja kunkhani zake ndi zomwezo, ati kudikira boma kuti tipase ndalama basi, ndio. Mwinaso ukapita kumene kuzija mwana kuti Funding itu paja imachepa, funding. Kupita amene ku 10 days, utanyamula za 10 days, ukangokhalako 1 hour. Yes, kuti Wangofika. mamoti ma allowance amene akupasa iweyo, ukapange inspect chinthu umekoko 10 days, You should earn your keep. Kungwauza kuti ne mamuli mupase ndalama zimene talipirani plumber Apapa. akonze matoiletiwo. Simungakhale ndi chipatala chokuti kulibe toilet. Ayi. Simungakhale ndi pamalo pokuti pali anthu 200 chakuti Madzi matoilet. palibe. Can you imagine? Madzi Like, palibe pachipatala. Come on, come on, are we serious? Ndi zimene adakaziona akuluakulu Sam Kalimira. Sam Kalimira adapita kumeneku akuluakulu nkukanena memo kuti yaya, think No. kunjaku This is zili bwino. telling it as it Makampu, can we not be serious nkumapanga prioritize zinthu zokuti tikamati ndalama palibe, komabe the minimum that we can do is to have at least hospitals that are functioning? Uthenga uwu sikupita ku Rumphi Hospital kokha, Kupita zipatala zonse za boma mdziko muno. At least tizikhalako Tizikhala ndi zipatala zonse. Munthu ukadwala, uone mmene anachitira COVID, chifukwa choti sumathawira ku private, nde anthu anayamba kuyikako chidwi ino ku maujeni ino, ma public hospitals. Now. Samadziwa kuti apitako. Kodi tu zimangovuta. Zitengera kuti ukapitako iwe. Ayi, komanso zimangovuta ukapita ku private iko, nthawi zambiri zikakhala kuti zinthu Zavuta. zavuta, Amakutumiza. Amakukwezerabe ku chipatala cha boma. Yes, nanga si mbuya muja mauluka, amakwera ndege kumapita kunya, ndi pano inafika kuti sungathawe. Palibe kuchitira mwina. Tonse tili muti, tilimo munomo. Bwanji zipatala za bomazo zizikhala condition ngati imene zilili ku private kumene mathamangirako? Cholinga chona kuti tizithamangirako la Malawi, tisamaganize kawiri katatu kuti koma ndikathandizidwa kapena ndikataya moyo. Pamenepo ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya Kwagwanji, programu imene timakambirana nkhani za audit report ya 6.2 billion. Takambirananso nkhani yokuti Achakwera ndi Asilungwe adadya khonde kuti aziyendera limodzi bwanji, nkhani ngati za malamulo, munthu ndi bwanache, komanso zipatala zathu zikukumana ndi mavuto osiyanasiyana, zikuthonya, zikununkha, madzi mulibe, magesi kulibe, zazaza. Chonde tisayang'ane kumbali, anthu kunjaku akulira, afuna thandizo lathu. Tiyena Malawi, tizilikonda dziko lathu. Tikamayimba nyimbo ya mtundu wathu, mkono titayikapa, it's with passion. Sitimangopanga zimene zijazi muchimbulimbuli. No. Timalikonda dziko lino, tilionese kuti timalikonda, poliye aliyense anzimva kukoma. Ndithokoze Langwan Stephen Dakalira chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero. Ndayamika, bambo Ndevu Zamwayi. Kuchokera kwa ine Ndevu Zamwayi Wandra Msisya, pitirani kuonera mapulogalamu osatira pompano pa Times Television, komanso kumvera mapulogalamu osatira pa wailesi yathu ya Times. Mwakoma nonse, goodbye.